yazandisa Umar bin Khattab. Ewa, zila yazandisa Umar bin Khattab. Hayina mwana azalwa hado saidwa mapesa yazandisa Umar bin Khattab. Ewa, Umar bin Khattab, sahaba mtukufu radhiallahu anhu. Sha harimwa mswiba mnisami, ngodjo parisa wanashe wendji, hayina mwezi ngulipvwa, ngufanyo hazi, ngulipvwa 1000 euros. Ngufanyo hazi, ngulipvwa 1200 euros. Ngurudi ngusaidiwa la kafu pvo yalona wana, ngusaidiwa na ritsohamba ye nyumba, hasaidiwa 50%, au 60%, au 30%, harimwa ye nyumba, mndru yalipvao emba loyer. Mndru asaidiwa ni la kafu. Tsiba, mndru arudi asaidiwa namna riyali, wala kafu, na ritsohamba mndru asaidiwa 500 euros. Ono, mndru arenge 300 euros, mndru halipve nyumba, hatsanganya, hauka halipviwa ye 70%, au halipviwe 50%, hasaidiwa 500 euros. Mndru ngulipvwa 1200 euros. Hanikwa 500 euros za la kafu. Yapvo harudi hasaidiwa ni la kafu ye nyumba. Mndru asaidiwa 30% au 40%. Apvo harimwa zila 500, ngudjo arenge 300 bo mkana baraka, hende hakaza u 200, hatimize nyumba. Yapvo habakisha na 200. Walo hadisi hau. Halafu mndru ngulipvwa 1200 euros. Halafu wola mna 200 euros wahe mwana yatiniwa upvala harimwa ila 500 euros, mna 200 euros wahe mwana. Bahi ngutsoruda mkaza pvahanu amwangamiza. Ye mwana hadja ngwandzo hulembeza nguo kapvatsi. Ye mwana hatamani goûter harwa mahiyo. Non, ne m'empêche pas. Ngamdjo hufa mmono bangweni kiyama. Ye mwana hatamani goûter harwa mahiyo, hashangaziwa. Tu demandes, tu demandes, tu demandes. Ye mapesa yahe. Ye mapesa yahe. Ye mwana hatamani bombo hadungu. Ye mwana hatamani mapomu harwa mahiyo. Ye mwana hamba kapvatsi jus hadungu. Ye mwana hamba kapvatsi crème hadungu. Harwa mahiyo. Ye mwana hamba ngwandzo mna koshi, kapvatsi mapesa. Ye mwana hamba hawono mna siri ngwandzo, kapvatsi mapesa. Ye mwana hawono bani hahe ngena mna tablette ngwandzo, kapvatsi mapesa. Ye mwana hawono bani hahe ngena mna ndrongo likoli, hademande mdzadze wahe, ne me demande pas, ne me demande pas, ne me demande pas. Utsizweye. Haripvala mdzadze ngwandzo adjitine kapvala haripvala yena akili. Ah, utsizweye, yo mazoweya mayi, eka mwana hatsaha, mkatsokubali, yamhuliya, ye mapesa yahe. Ye mapesa yahe. Mndru katsokubali yamhuliye, sha mndru renge hende hata harimwa ukumbi, yao. Mndru renge hende hata harimwa ukumbi, hata harimwa mbiwi. Ahulu nguo ya 500 euros. Ahulu gauni la 500 euros hende hapva harimwa ukumbi. Mndru ahulu gauni la 600 euros hende hapvaya harimwa mbiwi. Hapvaya harimwa djaliko. Hapva harimwa sambusa. Ah, iyo ndiyo yao. Iyo halalan tayyiban. She mwana mwinyi kahatamani mba hindru yahuliwa kapvatsi. Ah, yemba konti yahe kapvatsi. Ah, la hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Wo mswiba. Ilo kafa. Mnyezi Mungu amsikiniyani. Hamwambiyani uka faman kana faqiran. Eka ngawe fakiri, ngawe masikini bo mdzadze, bo mbaba. Ngawe na zimalizo, zindza he mwana. Ngomwesheyo, ngawe fakiri, Mnyezi Mungu hamba, falyakul bil ma'ruf. Yetsorenga mbapvi titi ule, uhundre bendru ule, uka wone mwana, umlele, udo hula mba hindru mwehila. Sha utsitsorenga hwangamiza piya. Mungu haunika condition. Mungu hausikiniya bo mdzadze. Hadjuwa uka, mi mdzadze, mi nde umlelwa, mwandzo nihule goûter, mwandzo nihule shahula, mwandzo rele. Na mi ntsina mwaye. Mnyezi Mungu hamba, falyakul bil ma'ruf. Yetsodola hambapvi. Werumiya hambapvi. Na uye hambapvi. Na urumiya mbapvi. Na uye hambapvi. Sha utsomwangamize ze mwana. Eh? Tsangamize ze mwana. Omwise mwana hano ubu wa juzi. Ye mwana hambilwa nde ashofe maele ya djana, kamtsudjuwa kapvo yo dhuluma, ngamdjo uziswa ntsu ya kiyama. Ye mwana ngwambilwa nde ale maele ya juzi. Maele yalo congélateur nde ashofe ule. Na pvala hinu suku ngotsohundra mapesa sababu nde mwana uwo. Hinu suku ngosaidiwa nyumba sababu nde mwana uwo. Ye mndru ndo saidiwa nyumba eka katsina mwana Farantsa. Hauri nuritsambila ne ndrabo. Ye mndru ndo saidiwa nyumba eka mndru katsina wana. Pvoko mndru pvunguzizi wa selo yaho wana, eka ngawe na mwana mdzima, eka ngawe na waili, eka ngawe na wararu. Inde mana uko pvunguzwa 20% na 30%, upvunguziziwa. Ya sababu nde mwana uwo. Urudi hunikiwa sababu nde mwana uwo. Ye mwana ridatiniwa, karahantsi, bapvi yo dhuluma, ntsu ya kiyama, karatunguzisiwa bangweni kiyama. Besha ngapvo wadjo hausiwa, non, non, non. Wadjo hausiwa, nerve, bo fundi, sha iyo nde haki. Fundi towe Fatiha, bala usiku wa djumwa, udje urinika ila dua, mnisamihi katsi heza ledji mbapvi, sha iyo lazima leo ni profite, nizambe mbapvi, hauka leo usiku wa mashuhuli mendji, leo vendredi, maudu samedi, wapvo ngwadjo nda harimwa ze nyikumbi, wende wayadzubise iho, yapvo mi tsodo profite nihamba, hauka leo ngamdjoka wendji ngo harimwa ze nyikumbi, hata pvahara kwadjadja ngo harimwa ze nyisambusa, na izo pia mkuna rahuni, maudu pvo tasi ngwadjo udjuha wende wadzubise harimwa ze ndrini izo. Sababu yapvo eka mndru atsotowa sairo harimwa swadaka ya usaidia mayatima na zirewe, mndru tsodeze ukabala hangamize mapesa haya. Yapvo mndru tsotowa sairo ya saidie ndrongo za Mungu, ila mushkil. Sha pvo hotsorenge mapesa ho wana wao, mndru arenge mapesa yahe maesha yao, mndru atso hata harimwa nyikumbi na uhula magauni ya 500 euros na ufanya batani na mbiwi na mazaraka na tsidji ndopvi. Yapvo iyo ça va, iyo normal hosoni mwao. Sha utsi tswambilwa ukabala hurenge 20 euros. Ye, mapesa ya mwana. Omndru tsorenga 20 euros pvala yatole mwana swadaka, Mnyezi Mungu ahifadhwi mwana ola neze husuda. Yapvo iyo mndru, ewa, wallahi lazim. Mdzadze hotsorenga 50 euros, imapesa he mwana. Na Mtrume hamba, "As-sadaqatu junna." Swadaka yo uprotéger mndru. Swadaka yo hifadhwi mndru. Hotsorenga ukana nirenge 50 euros, he mapesa he mwana woyi nimtole swadaka. Ndailo wakomori wadungu hamba ukana nimtole ze nguvu za mwili. Ndeze nguvu za mwili, ndeze nguvu za mwili, waswa wakomori hamba nguvu za mwili. Na mtsomtole ya fidiya he zungo zahe mna mwana woyi. Hauka yanu mali yahe nimtole mbapvi swadaka. Swadaka iyo yimhifadhwi, yimnike maesha mema na akili na bahati, baika na uzifanya. Ndjatso subuti, ndjatso subuti. Yau yahe mwana, tsatso subutu. Nirenge 50 euros mapesa mwana ntowe swadaka. Ngomtole ye mwana swadaka. Yimhifadhwi. Ndjatso subutu. Sababu pvala arenge nda hata harimwa ukumbi. Ndjatso subutu. Sababu pvala enda hulu gauni la 500 euros. Tsatso subutu. Sababu pvale mwana ngulumele ya juzi. Tsatso subutu. Sababu pvale mwana demande goûter kapvatsi mapesa. Tsatso subutu. Sababu pvale arenge mapesa hazima wanu. Tsatso subutu. La haula. Madame tsatso subutu. Désolé, madame tsatso subutu. Ah, madame. Mademoiselle tsatso subutu. Ah, we hambwa mademoiselle tsatso subutu. Fundi karadhi mkana baraka, karadhi undjo harimwa Fatiha, udjo urinika ila dua. Baze minutes ngazendao na si ngasina wakati mshashi ngodjo karina udjo abdo dépenser 2 heures de temps. Yapvo karadhi bo fundi urinike ila dua, urinike zila habari, na mdjo unisamihi, lazima nambe ze kweli besho ngizo na nyongo. Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, Mnyezi Mungu arinike maesha mema, Mnyezi Mungu arinike za kheri, na baraka, na maesha mema. Fundi naritowe Fatiha ridji concentré, eza djiri djana Miswiri. Juzi, edu nange sawa. Mwanamme yatsindza mndru. Miswiri, Egypte, tsika udunga ze télé ngaminizo pvanu. Bofu edu nange sawa. Djana Miswiri eza djiri tsena. Bofu, enda zipvi tsena. Djana, Egypte iho. Mwanamme yatsindza mndru. Mwanamme hatsindzi mndru. Hampvwashe hitswa. Hambalaka uzungulo ndziani yani na uta mapoze. Iwa. Na utowa mapozi na hambiya wandru, tsimtsindzi, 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 shinde shehitswa, ndo mndru. Abalaja. Wandru ngo waharonzi, ana balaja sa shehitswa djao, ne mindru djao. Udo singuli djao. Haka uvitsiwa mahakama apvo djana. Ye décret irengwa uka lazima yatsotilwa, ngutsotilwa tambo ya ulwa yafe. Iwa, yo nde décret yatolwa djana ho mahakama djana Miswiri. Ye majuge watsotowa décret, ipveho hahe mufti Miswiri, yatre signature, ngutsoenda yatilwa tambo. Tambo, ngutsoenda yatilwa mbondzi hundjau, yalembezwe ntsingo, irubulwa. Yo nde hukuma yarengwa usiku wa djana, iho Miswiri iho. Nde hukuma yatsorengwa. Ye majuge watsotowa décret définitif, ipveshwe mufti mwa ihusu Miswiri, uka atre signature. Mufti ngulindwa atre signature, wola mndru enda atilwa tambo hunu yalembeziwa, yafe direct usiku djina. Subhanallah al-azim. Na mwimagine, eka Waisilamu riwaswili daraja mandeyo. Mwisilamu ngutsindzo mndru, yampvweshe hitswa, yazingareshe hitswa ho nkodeni, yabale omwili, yadozungula ho ndziani na utowa mapozi. Bofu, inde duna mwiso. Mngu narihifadhwi. Mngu narauni. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiuna. Bofu, naritowe le Fatiha pvanu, udjo urinika ila dua. Nimwambiye nizo, izo tsimwambiya nizo, subhanallahi. Ngapvo zadjiri tsena. Enda ngaminizo pvanu sho wakati kaudjo katsi bure tele pvanu mdungu. Enda zipvi tsena, bofu. Nde zadjiri juzi tsena, enda zi. Mndru mdzadze. Ye mwana hahe ngena 14 ans. Mdzadze Isilamu, ye mwana hahe ngena 14 ans. Ye mbaba wahe mna mwana uwo hafariki. Ye mwana uwo nge yatima. Ye mdzadze uwo hadungu hawara. Hadungu hawara. Harantsi mwana hahe wa 14 ans. E mwana amba, e kutsunrenga wanlela mi mwana mtiti wa 14 ans, hakaulila rimwe tele. Ewa, amdjo tsahe video ndje nimtrineni maudu mwone, e mwana ngulilo. Hata e mwana halili hata hamba, ye ulo na mdzadze hama ndoyi, Mngu namrenge. Ewa, apvo kweli ze ndrongoo zitabishe mwana. Ye mwana mtiti wa 14 ans, halili hata hamba, hayini ulo na mdzadze hama ndoyi, Mngu natsomrenga. Mngu yamrenge haraka. Ye mwana mdzadze, hadungwe hawara, harantsi mna mwana hahe yazaya ho mbani, mwana hahe yamzaya ho mbani, ye mdrume hahe hafu, ye mwana harende hayatima, hadungwe hawara, hadungwe hawara, henda kantsi nyumba ndaye ne hawara, harantsi mna mwana ula hamtowa, ye mna mwana ula henda tsaha mdjomba hahe. Hamba mdzadze ndungu, hamba ngulolwa, hadungu mwanamme, hari ngumkode naye, ne mwanamme, kana udjuwa yakede na wandru katswandza dérangement. Yewe. Ye mwanamme hawara, hambiye mdzadze uka, ntswandza dérangement ya wana na djau. Ntswandza ntarumwa dérangement ya wana, ikamba ngo nandzo, nidungu hangu, utsinibalile wana, ntsutsaha fidjo na hindri. Ndizo mdzadze. Harantsi mna mwana mtiti wa 14. Henda adungwe hawara. E mwana henda bako ha mdjomba hahe. Mdjomba hahe haswa ni kanseri nge mwade, na diabète na kanseri. Kana ushinda yarenge udhwamana, hapare mdzadze. E mwana ho woyi ngutabiho ngutsolila mdzadze, mdzadze. Humrantsi hudungu hawara. Yewe! Ye mdzadze amwambiya uka, eka kuna ushinda umgarde, mlatse pvondze. Izo zidjiri juzi. Hata ye tele pvanu ngamdjo mtrina ne video, maudu, inshallah mdjo tsaha video nimtriye pvanu ntsina uwahi. Ye mdzadze ngwambiyo ola mdjomba ukana, eka kuna ushinda uresiste ne mwana mshe waho, mwana uwo wa famiyi yaho, mlatse ho pareni. Subhanallah, mlatse ho pareni. Mlatse ho pareni. Ye mna mwana uwo apvaha ngamdjuwe ho yaliyo. Harengwa ni association ya wana. Halatsiwa ho pareni, mwana wa 14. Tsena mna bogosi masikini. Hamenye hezi fuba, hamenye hawo mdru, hatrilwa ho lapitali, wo mdru ukoza, yezi fuba zikoza, yaani ngwandzo traitement, harengwa ni association ya wana, ya ulela wana, association ya ulela wana, association ya ulela wana, nde yarenge mna mwana uwo, nde yarenge mna mwana uwo, ilelawe mna mwana uwo. Nasi wona una rimwe tele motro uwo hakani, ye matsozi kadja mndru ani. Hatsolila hata mna mwana uwo yeleza usikitifu neza muhundra hata basi. Ye mdzadze haparwa. Eshele yatsudjoka pvale mwana ngwambo ndrabo, mdjomba wahe ngwambo ndrabo. Ba inu dunia. Ukinisha mwana yambe ndrabo. Ukinisha mwana yambe ndrabo. Ye mdzadze haparwa. À la télévision. À la télé. Ye telefoni ikazwa djau. Ye mdjomba hamba nampoze telefoni yapvo mpare mdzadze wahe. Ye telefoni iparwa mdzadze adjusa. We fulani, mi fulani. Ye wo udjuwa mwana fulani, wo waho, wo wahangu. Ye ngenda ho, ngenda mdjomba wahe. Ye wewe, ngamida mi ne mdrume wahangu. Ye mbaba he mwana, wo hafu. Ye mwana, awona tsimdiwaza. Mdiwaza. Mdzadze hamba أعتبرها ميت. Hamba wo ngamtsona mahafu. Yarende. Ntsona mahafu. Ya urende. Ngamina ze plaisir zahangu ne mdrume wahangu. Hone ze plaisir zaho ne mdrume waho. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Subhanallah al-azim. Eka tsi bale video iyo maudu tsidja tsimtrinani pvanu ngamdjo ulila. Yo idjiri juzi Misri tsena. Ewa, iho Misri tsena. Kweli ndo hala Firauna. Kweli, etsi ngodjiri Komori na Misri. Etsi ngodjiri Komori na Misri. Komori na Egypte ezidjiriyo. Kweli. Aha. Ho mdru tso jeter mwana sibabu hawara. Ye mwana lale pare na lale ndziani. Yende yarengwa pvasa ngulelwa ni wandru. Na pvo ngapvo walona wana wapvo hau wandro mbiyo waredjezo wana hawo. Na pvo ngapvo watamano wahundre wana. Kakamnambiya zo bo watukufu eka kwele undrabo. Badi Mnyezi Mungu na subira. Bo fukuto we Fatiha warinike dua, badi ya mdjo, badi Mungu na subira. Badi Mnyezi Mungu na subira. Na ndapvo yatso warengo wandru wao direct ya wapveha akhira. E namna wandru wendo mbiyo mdru ahundre mwana yazahe. E namna wandru wendo lapitali na traitement. E namna wandru wandjeo harimwa dua wahundre wana. E namna wandru watsi ngwenda mbiyo mdru ahundre mwana. Ye ulona mwana yapvo, wa mdru endo mbiyo hende mahakama na la justice yaredjezwe mwana ahe. Na tsa walona wa wala tsa wadunga hawara watsona handjana. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Subhanallah. Bofu, hata wa Komori ngwazifanya. Bofu yeto we Fatiha, mwito, shani muzisoni. Iyo ndjamba Egypte idjiri bahi. Juzi, ngarimwetela mdru mtrene video sati leo maudu, yo seka ndjadi waze, inshallah. Hata wa Komori wazifanya uzi twabia izo. Bofu wa Komori. Wanashe walona wana. Walona wana. Watsona haja no ulezi waho wana wao. Watso hafili hana ndrwaume. Wadungu manaume. Na hawara. Ngapvo hata wawalola. Sho ulezi kwatsina haja no. Muhimu hao wahundro wanaume wao wadjibize wa basi. Sho kwatsina haja no ulezi. Wana ngwavuro bange, wana ngwano mvinyo, wana mpaka 2 heures du matin. Kwatsina haja. Kina haja ndio. Ukaka utsaha mdru mme hamuhundru. Hawara ya muhundru hawara. Ngede nengwa ruma starehe. Ngwa ushamburu ngwa planeo. E mwana nge pvondza 2 heures du matin taka djadja. Yeke mdzadze ngena haja. Ewa, wa! Hi, nganyenda hu. Ani nganyenda hu, ngamfikiro ye bêtise. Nganyenda hu. Mpurisa mdru ngena mdru mme, harenge hawara hasa mlola, ngena mwana mme mlola kantsi. 2 heures du matin mwana mshe halala nge tranquille ni mdru mme, ngarumwa planète. Ye mwana hasa nge 2 heures du matin ngo ndziani, mdzadze katsina haja. Uke pvanu tsilaladje. Ha. Ipvanu tsilaladje mwana. Shame. Wa baba wao wao katsina haja. Eka wadjo uzisa ke pvanu fulani heza pvarende, ye ngena haja. Uko hadungu mwana mshe basi. Katsina haja na ulezi, katsina haja na wana. Ayo, hatwari, katsina haja na wana. Ye bahati nde kaka djaka wa yardi yarenga wala wana lala nao. Ewa, ayi, izo twabia izo ngizo. Eka pvatsi wa Komori wakauha warenga wana, wahuwa wandru washe hao walala nao. Izo twabia izo kazitsi. Mi ngamdjo wendji wanambia ze hadisi izo wendji. Hata mdjo hata ngapvo wanawashe wa traumatisea. Ngapvo walala no wadjomba hao warenga, walala nao, ngamdjuo. Hata ngamdjuo walala no wana wa wandru washe hao. Na wa Komori, karidjula nao, tukufu. Ngapvo hata wadzadze walona wana, wahundra wandru waume watsosubuti ulolwa, ngwao wahare mdru mme atsidjo djaka uharengo wana. Ngomfikiriyo mza. Bo futowe Fatiha, baada mtowo sha pvanu inu darasa toujours. Pvanu hweleza zembi zinu, ili zike dalao, iyo darasa muhimu. Ngapvo wadzadze walona wana wa 15 ans, na wana wa 20 ans, na wana wa 12 ans, watsungo parisa wandru waume walo wahara. Sababu ngutsotwali, ewe kana tsodja maudu yadja yaona, ye mwana woyi yapvamba kiloto dahoni hunu ya mrenga ya mredjisa kafa. Ewe kana tsodja yaona woyi yarenda djipvanu yadja yarekishe mwana. Wallahi lazim, zo ngizo. Hayi. Izo zidjiri, ngazidjiriyo. Ngapvo wanaume walola, warengo wana ho wandru washe hao. Twabia za shinyama. Twabia za animali. Hata inyama kusho kayiri, na pvo ndjade ya mdru yo nde Kur'ani nde yahamba. Mdru atsamba fundi hafanisa mwanadamu na inyama, tsi ndami, wo Mungu. Apvo ngondeyo, apvo ngondeyo Mnyezi Mungu yaumbe dunia ukande yazama. Na apvo hulu hangami. Mnyezi Mungu hamba, أولئك كالأنعام بل هم أضل. Ngapvo wanadamu woko, wo hama zinyama. بل هم أضل. Mnyezi Mungu hamba, sha wo wayi raha ne zinyama. Wo wayi raha ne zinyama. Ngudi hamba, wowo ngwawo plus dangereux plus que les animaux. C'est ça, c'est Allah qui a dit dans le Coran. أولئك كالأنعام بل هم أضل. Izo ngizo. Haizo, eka tsi retard utowa ye Fatiha na mnika ne dua, mdru atsihe usiu. Hauka zinu nimwambia uni zinu, inu darasa muhimu, yo nambwa ilmul hali. Inu darasa muhimu zinu namba, sababu fu pveza urinike dua, pveza utowe Fatiha, udjo urinike ila dua randzi. Badi inu yo hambwa ilmul hali. Ndeze hali zahatru. Nde namna riliyo. Nde namna maesha yaliyo. Ofu, haiwa. Mdru ngutsodja lola dahoni hari daka uharenge mwananyahe mdrumshe. Halala naye. Ofu, twabiya pvo kwatsi zinyama kwana subuti, ya uparo ziona. Uparo ona ngamia ifanya twabiya djizo. Uparo ona mbuzi ifanya twabiya djizo. Uparo ona mbe ifanya twabiya djizo. Mdru ngulalo noyi, lepvaha lotsodja lika lantsiza lepvaha uka wende mwana hahe. Ewa wallah, hata mapvaha, yo kadofanya twabiya djizo. Hata pvaha, même le chat ne fait pas ça. Même le chat. Pvaha mwana mme, eka ngawona pvaha wotsona lepvaha lirambiyo lidja lika lantsiza, ngalitsabuho ne mwana, ngalitsabuho ne mwana. Na lapvaha lendza nvuu. Ye mdzadze nda lala ngu reposer pvahe lepvaha ku ngalitsabuho ne mwana. Liwono mdru ado andza tsengele pvala, lidja lidungu mdru. Hata nkuhu yotsodunga mdru. Nkuhu, udo tsengele mwana li hudungu. Namna bezirishie. Nkuhu, poulet, le poulet, yotsodunga mdru ka utsengele mwana. Yi, twabiya mbi. Twabiya mbi. Djo unisamihi ba ngapvo wadjo utabiha ezo nambao. Djo andza nipveze nizie ntsoni kaondro dua. Ofu, eni fayi. Basi, naritowe Fatiha rimnike ne dua. Ba ngapvo wadjo utabiha ezo nambao. Zidjo uwatushe haku.